Tuni hi gel pha lou tah in, ka sopinu hin hichan hi hin, ka in a dalha ding ahile, houlim jing ka hethei tahih ve jing in kei jong ka lung adong thei. Ipi hijongle Pathen phattheiboh chu ti mai tau te. Ajeh chu in i deilou ahi vang Pathen eipeh a kichang in ka la tan. Ahijongle, hitabang ka toh nung uva hin, houbung mi, khojet khovei a, khosah kholhang a japha jouse nahin del uva, ka in muna hi loupi tah a thi thei jong hi Pathen ka thangvah e ti ka seidoh nom ahi. Ajeh chu ama hi athi dan themkhat sei leng. Ama hi kumthah tarik 1 nia nilhah a kipan a hung hanat pan ahi themkhat hung na, hung na ji ve. Kumthah ka jah masat pen u chu hiche ka sopinu nat hi ka jah masat pen u kei insunga ding ahi. Ahinla upai um talou hi chun, khulang khu avang lah jin gal le tol nei phat uvin, lampi ahoi tapon. Chuphat na hilanga kijenna ding lampi hi kan gel uva. Hilai a hi a upa khat in ahi a chu ama jong hin, he o lai a pan kijen tang e ti chu ka kinopto nau. Hilai muna hi Pansai a bang le, Dimapur a ka pui uva bang le, Senapati ham Kangpokpi ham tai ka pui le, ka pui le, hilai kinga muna ka na nei u hi. Ama jong hitabang a thi ding jong chu ka tahsan pouvin, na dam phat le in langa che tan ti ka kihou nau hi. Ahinla ama hi gel sangin adang dang chun aphanan, jan hi apat chun hung halal ding tan ahile. Ipi hijongle keiho gel a hung phatdoh na hoilam khat a po ding, upai ahilou le ngaito chu ka nei nau ahipoi. Gel tobang louvin ama hin jan hi a hung kipat in tuni chan gei hin. Hetman le hel in hiti hin in limsan go uvin ahile. Nilhah jong hi ahung kipat hi ama hi pung 3, nilhah lang pung 3 a pat a hi thi dinmun hi agon pan ahitan. Achate uvin insung mite a u te hon akah tho leu le khongai jiji che thei lou. Ahung kigot kit popo le vel jan um khat hi kisat ahin. Ahinla kikham jou pon, kani le kagang ho, anu le apa ho jong kahil lha uvin. Ka naote ho jong kahil lha uvin. Amaho beng a ro tong ahi ne, iti dan na val behseh chu me kiti le chun. Ahung hai tot tot kit tho uvin. Ahinla, aman atin jou lou ahi phat in chu thina chu ana jou tan na. Ahinla, ahi ba kilo dam. Ei bol thei lou, Pathen thil bol thei ahi jeh chun ka ngaito le. Ka kah vangin ka gel le, ka naonu hi ka kipana tah khat hi. Chulai muna hin, adih adih lou thil chu min ta, upa in ahung thi hi ka lung alhai e ti ka sei. Chukit le, chenna jong le hin dan le mol inei. Dan le mol nei dungjui uva hi, haosa upa het lou va chu ka in a thi ahi vang a chu ka kimopoh thei kit lou hi. Haosapu toh chemang pa toh ho koma cha kidom in, amaho sei dungjui in tujan mama chun, neo le len le vohcha khat chun tol thehna ka nei uvin. Ka nei chai uva hi ama hi pohdoh thei dinga haosapu le chemang pa chunga i phalpeh jeh amaho chunga kipa thu ka sei kit in. Chu kalval in haosapun jong, nampon khat in lhingset in eikhu uvin ahile, ka kipah beh ama jal Pathen ka thangvah in, atohkhompi ho chunga kipa thu ka sei na ahi. Hijeh chun tuni nikho hi, ipi hijongle houbung lamkai ho jong hin, an ana pan a hung vil uva. Hita chu taona jong hung manpeh uva, hung kithopi, hung kithopi jing un. Jet le vei a u le nao tampi nung taona koma hung vet, ahung vet jing. Songphel ho jong hi abonchauva, hung ve, hung ve a, jing gei a hung ding um nalai. Ahivanga chu kilap jou talou ahi jeh hin, ahung ho kamu lou jong tampi um, ka kipana thu sangtah in kaphong in. Adeh in Gangpijang a jong sopite ho, Thongjalaithang nu le pa, Oipu Mangcha le Oipi Hechin jong hung in, chule committee ho insung mi jong phachompi ahung khel uvin. Hiche mong mong iti le akisim khel in. Ahung ho jouse chu kipa thu sei nau jal Pathen ka thangvah in. Chule, mun dang dang a khopi mite ho jong hin. Ahi chu, ahilai mun a chu, a program kimang ding hilou jeh chu lenkhom a kibol thei lou ahi. Hijeh chun, houbung mi hon pan nasatah in la uvin, committee ho insung mi tan nasatah in pan ila uvin. Ti hi, ka naonu chunga kondoh ding kona, chulai mun a dalhah ding kona hin houlim program khat neilou ding kanom pon. Hijeh chun ka nupate ho jong hi, adihtah in kisei le, jinga hung lou ding um mi tam ding hitan na. Ama hi, ajipa na dalhah na hi, 2022 na, kum 2022 kum a ajipa hin, November tarik 27 ana dalhah kit chu. Chuchu ahile kum 3 ham khat hin nalai hi chu. Tua aman chi hatu kit hi ka ngaito uva le. Boi kasah lheh jeng uvin, upai chu um talou hin. Anatna hi themkhat kaseidoh nom in kahetdoh themkhat kasei nge. Ahe jong um ding, helou jong um ding hi. Ama hi ajipa chunga pat hin, Lamka pat a Samaritan a kanam uva pat hin ama hin BP ana nei chu. BP anei jeh a hi BP lou hi aneh. Aneh, aneh ahile kum ni kum thum aneh ta chu. Athana jo laisea chu amara chu apha na hi chu. Ahivanga hi asunga hi kivenna ana um talou. Lou dang neh tha hi um talou ahi jeh a hi. Hiche BP lou aneh pa hin akal ana toh kha chu kidney teni. Atoh kha phat na hi, Dimapur a khatvei che uva hung kile uva hi. Aboi dan dan chu deibung a kijen theina pha chu ana um talou ahi. Hijeh a hi kanaonu hi, isopinu hi. Kanupa ten jong jo chan a sum le pai tampi anei lou mama, ana pohdoh vang ma chu jona thei ding den, jendamna thei ding mun um talou ahi. Hijeh a chu thina chu ama dinga ana um kha hitan. Anatna jong hi Pathen in eigonpeh jong hi maithei intin. Pathen laitah a ilah mai u chu eikilhepna pen u hi chu kaseidoh nom. Anatna jong themkhat chu hetlou khu ahi. Ipi, itiham, itiham ti chu hetlou a khu ahi jeh a chu ama hi BP lou aneh a kona hi akal atoh kha a. Ahe ho chu nasei a le athin jong atoh kha tai ati le. Hichan chu ahile chun sum le pai hatna ahilou le, inko tamtam jong. Ajipa thi a pat a tuni chan gei a kachateu jong, kanaonu jong, kasopinu jong. Tuchan gei a hi. Amau mi bung a ahin san hi, in sinpeh uva. Tuni chan gei a hi. Hichan gei a iboipi u ahi ti jong kaga seidoh nom e. Kanupa teu kakipa thu seijou lou kaphong in. Chukal vang a ama hi, kanao teni hin chapa ni le numei ni anei. Aman, amaho jong abon uva Lamka langa Leijang a pu teu in a pansa uva, sikul kai uva, apu toh, apute toh hiche anu toh hin kitho uva, sum le pai hi akithopi uva pan alau hin. Apu Chocho na hin, ahilou le apu Tehsi hin, api Tehsi hin, apu Thangtin hin, abonchauva nungah u hin. Kei chate seh seh hi, an ko uva aboipi jiu hin. Hiche kangaito le, kanupa teu chunga hin, kipa thu jong kasei ngam tapon kati a, jabehseh in hitabang ingailu ding hi. Tu nupa dang jong kinei tapon ti ti kaseidoh nom in. Amaho jal Pathen kathangvah e ti chu kaga seidoh nom in tin. Tuni jan phat na hin, houbung mite ho sum le pai hin cho jong kahet lou jong um tan. Pon a hung khu jong um in hijongle. Hilai mun a hung pha jou tapon nge ta hin bol ho jong kakipah e. Nangho jouse chu kipa thu kasei e. In sudel um jong lang kakipah e. Ahin mi jouse chu hung uvo tia tip hi lam gamla hin akisei nom tapoi na, kisei jou tapoi. Chule Ukhrul langa kona KSO hon ambulance ahin phalou va. Pathen lungsetna chulai mun a chingphei a pat na lai hin del chu bailou hin na. Gangchel a hung kalson hi, KSO lamkai ho chu kipa thu seijou lou kaphong in, amaho jal Pathen kathangvah in ahi. Hijeh a chu phat chomcha chulai mun a houbung mite le jil le vei a hung suldel ho, ho khosung mi ho jouse chu kipa thu kasei lou le. Khulanga hung jao jou lou ding hita jeh a chu. Hilai ka in mun a hita kilhon a. Kahin seidoh na haosa chu hen lang houbung mi chu hijongle. Khojet khovei a hijongle, kanupa te chu hijongle. Program chomcha kaga nei la, kakhel na eingaidam in, kasei kha ho Pathen phattheiboh peh tauvin tin kakipah e. Tun het pen pan taona vailhahna neipeh uvin tin, chule, ajui thei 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 tauvin tin kaseidoh na. Le, insung mite a kona houlimna nei u tahen, houbung langa konin jong, seinom khat le ni kanei in. Tuchung thilsoh hi, insung mi in jong, atengle houbung mi in jong, khosung mi in jong adeilou ahi. Hijongle, eiva in neipan asei banga chu, Pathen thutep guilhunna khat ahin, hijeh chun ipel theilou ahin. Hichun, houbung mi in jong, eiva in neipan asei bang chun, jo chanin, achangval a ve hen lang, tengle houbung min a hijongle, ahilouva le, ja chom chom a, ave hijongle. Hichun adam ding deisahna hin, jo chanin, laiya ulin ama, jal chun, vat thei chanin akive in, ahinla, isopinu hi, ihuhdoh jou tapouvin. Tuni hin, hilai mun a kona, khomun, aum ding hita chun, insung mite ga tilkhou nom u chu, Pathen in mihem hi, asem ahi talhon a, ahinkho jong hi aman alah ahin. Hichun lungmon ikiti diuvin jong kitem uvin. Leng David in achapa athi a, ama akisuhtheng sel a, hinkho man banga chu. Miho alungdong uvin hijongle aman, ama hi hing kit talou ding ahin, kei joh hi ama